السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي حضراتكم؟ حادث تفجير إرهابي بمحيط مطار كابول في أفغانستان يودي بحياة 13 جندي أمريكي ويصيب حوالي 18 آخرين، بالإضافة إلى عشرات القتلى من الأفغان. وأعلنت داعش الإرهابية فرع خراسان بأفغانستان مسؤوليتها عن الحادث. لمزيد من التفاصيل يرجى التكرم بربط أحزمة الأمان، لأننا على وشك الإقلاع في رحلة لمتابعة هذا الفيديو. فأهلا بكم على متن طائرة رمضان أبو العيلة. أهلا بحضراتكم. الضربات الموجعة الكثيفة على تنظيم داعش في سوريا والعراق أدى إلى تركيز التنظيم على فرعه في خراسان بأفغانستان، وربما أدت الضربات القوية والكثيفة للتنظيم في العراق وسوريا إلى انتقال القيادات والكوادر إلى أفغانستان. هذا التنظيم الإرهابي مسؤول عن تفجيرين إرهابيين بمحيط مطار كابول في أفغانستان عن طريق إرهابيين انتحاريين. الانفجار الأول حدث بجوار بوابة آبي للمطار، والانفجار الثاني حدث بالقرب من فندق بارون على بعد 200 متر من المطار. وعقب الانفجارين جرى إطلاق نار من مسلحين تابعين لنفس التنظيم الإرهابي. الغريب في الأمر إن قبل الحادث بساعتين بالتحديد أصدرت السفارة الأمريكية في أفغانستان تحذيرا شديدا للرعايا الأمريكيين بعدم الذهاب لمطار كابول، كما أصدرت تعليمات للمواطنين الأمريكيين الموجودين بمحيط المطار بالانصراف فور، بمغادرة المطار فورا، بالإضافة إلى تحذيرات من السفارة الأسترالية تحمل نفس المعنى. وسبق هذا التحذير بيوم تحذير من الرئيس الأمريكي جو بايدن بوجود معلومات استخباراتية احتمال وقوع حادث إرهابي بمحيط المطار. ومن المعروف أن أعضاء حركة طالبان بيسيطروا على الطرق المؤدية إلى المطار، وأن الجنود الأمريكيين مع الحلفاء بيتولوا تأمين المطار. بعد هذا الحادث الإرهابي المجرم خرج الرئيس جو بايدن متوعدا الإرهابيين القتلة بأنهم لن يفلتوا بهذه الجريمة، وأن أمريكا سوف تتعقبهم وسوف تطاردهم وسوف تسقطهم وتجعلهم يدفعون الثمن، وأن أمريكا ستمضي قدما في خطتها للانسحاب من أفغانستان وإجلاء المواطنين الأمريكان وإجلاء الحلفاء من الأفغان. تعالوا كده نسمع الرئيس جو بايدن وهو يتوعد القتلة الإرهابيين بأنهم سيدفعون الثمن. Those who carried out this attack, as well as anyone who wishes America harm, know this: we will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay. We will not be deterred by terrorists. We will not let them stop our mission. We will continue the evacuation. I've also ordered my commanders to develop operational plans to strike ISIS-K assets, leadership, and facilities. We will respond with force and precision at our time, at the place we choose, in the moment of our choosing. Here's what you need to know. These ISIS terrorists will not win. We will rescue the Americans. We will get our Afghan allies, and our mission will go on. America will not be intimidated. There is no evidence thus far
that I've been given as a consequence by any of our commanders in the field, that there has been collusion between the Taliban and ISIS in carrying out what happened today, both in front of the hotel and what is expected to continue. أنا بقى النهاردة عايز أعرض لكم فيديو عملته كلاريسا وارد كبيرة المراسلين الإخباريين لشبكة CNN بأفغانستان. معروف عن كلاريسا وارد إنها متواجدة بأفغانستان لتغطية انسحاب الجيش الأمريكي وإجلاء الرعايا الأمريكيين والحلفاء. وفي الحقيقة كلاريسا عملت ريبورتاجات وعملت تقارير صحفية كتيرة داخل أفغانستان كلها تتسم بالمخاطرة العالية. كلاريسا وارد عملت تقرير صحفي قبل أسبوعين من سقوط العاصمة كابول في إيد طالبان. تفتكروا عملت اللقاء ده مع مين؟ كلاريسا وارد عملت اللقاء ده مع زعيم تنظيم داعش فرع خراسان في أفغانستان قبل أسبوعين من سقوط العاصمة في إيد طالبان. وقالت إن زعيم تنظيم داعش ما كانش عنده أي مشكلة في إنه يعبر نقاط التفتيش ويجي لها يقابلها في الفندق اللي اتفقوا يتقابلوا فيه. وأجرت كلاريسا اللقاء مع زعيم تنظيم داعش فرع خراسان المدعو عبدالمنير كما أرادها أن تدعو. المثير بقى في الحوار ما بين كلاريسا وزعيم تنظيم داعش فرع خراسان في أفغانستان إنه قال لها إنه هو وال600 رجل الذين يعملون تحت إمرته كانوا أعضاء في تنظيم حركة طالبان وسابوهم وانشقوا عن طالبان. تفتكروا سابوهم لزعيم تنظيم داعش في أفغانستان بيقول سابوا حركة طالبان لأنها لا تطبق أحكام الشريعة الإسلامية. يعني عايز يطبق أحكام الشريعة في قطع يد السارق ورجم الزاني والزانية، وإن حركة طالبان لا تلتزم بأحكام الشريعة، مدعيا أن حركة طالبان تخضع لسيطرة قوى أجنبية، وإن طالبان بتأتمر بأوامر هذه القوى الأجنبية وتعمل على تنفيذ مخططات القوى الأجنبية. فكلاريسا وارد سألته انتوا بتخططوا للقيام بعمليات إرهابية؟ رد عليها وقال لها إن التنظيم متواري الآن عن الأعين منتظر اللحظة التي يقوم فيها بالضرب وتنفيذ عملياته. فسألته سؤال مهم جدا جدا: هل تنظيم داعش فرع خراسان سيقوم بعمليات إرهابية دولية؟ فالراجل زعيم التنظيم رد عليها وقال لها ده أكبر من قدراتي إن أجيبك عليه، أنا أقدر أكلمك عن أفغانستان فقط. إحنا دلوقتي بنقوم بعمليات التجنيد فقط، وبعد ما ننتهي من عمليات التجنيد سوف نقوم بتنفيذ عمليات إرهابية. تعالوا مع بعض كده نشوف التقرير. 2 weeks before the attack, just days before Kabul fell to the Taliban, we were in touch with a senior ISIS-K commander who said the group was lying low and waiting for its moment to strike. Words that turned out to be eerily prophetic. So this commander has said that he'll do an interview with us at a hotel here in Kabul, and he says it's no problem for him to get through checkpoints and come right into the capital. To prove his point, he let us film his arrival into the city. Abdulmanir, as he asked to be called, is an ISIS-K commander from Qunnar, the heart of the terrorist group's operations. He agreed to talk on the condition that we disguise his identity. In a Kabul hotel, he told us he's had up to 600 men under his command, among them Indians, Pakistanis, and Central Asians. Like many of his foot soldiers, he used to fight with the Taliban.
but says they've fallen under the influence of foreign powers. We were operating in Taliban's ranks, however, these people were not aligned with us in terms of belief, so we went to ISIS. Do you think they're not strict enough with their implementation of Sharia? You see, they can't present one example where they have enforced fixed Islamic law punishments, where they have cut off a thief's hand, have stoned to death an adulterer, have stoned to death a murderer. They cannot enforce fixed Islamic law punishments because they are under other people's control, and they implement their plans. So we do not want to implement someone else's plans, and we only want to enforce Sharia. If anyone gets along with us on this, he is our brother. Otherwise, we declare war with him, whether he is Talib or anyone else. So have you carried out public executions, suicide bombings, things of this nature? Yes, I have too many memories where I was present myself at these scenes. One memory is that the Pakistani Taliban had come to the Nazia district, and during the fighting we captured 5 people. Our fighters became overexcited and we struck them with axes. It's that chilling brutality that made ISIS-K a primary target for U.S. forces. In recent years, airstrikes and special forces operations have ruthlessly targeted the group in Kunar and Nangarhar. Has your group engaged in any fighting with U.S. Special Forces? Yes, we have faced them on many occasions. We had close combat with them too. They used to land in Achin. In Kunar, they carried out airstrikes. We have faced them a lot in firefights. Are you interested ultimately in carrying out international attacks? This point is higher than my level. I can only give you information about Afghanistan. With U.S. forces out of the country and the Taliban potentially in control, do you think that will make it easier for you to expand? Yes, this exists in our plan. Instead of currently operating, we have turned to recruiting only, to utilize the opportunity and to do our recruitment. But when the foreigners and people of the world leave Afghanistan, we can restart our operations. Abdulmanir would not comment on whether the group was interested in pursuing transnational attacks, but he did say that he hopes with the withdrawal of U.S. forces that potentially they might be able to try to establish a caliphate like the one Abu Bakr al-Baghdadi established in Syria and Iraq. Now, most terrorism analysts say that ISIS-K is at least 5 years away from potentially being able to launch international attacks. But this bloody attack on the airport certainly raises very real questions about the Taliban's ability to control groups like ISIS-K and whether Afghanistan could once again become a safe haven for terrorists. زي ما شفنا مع بعض كده حضراتكم في التقرير، أفغانستان ستكون ساحة الارتكاز لتنظيم داعش، أن ننتقل مقاتلين تنظيم داعش من سوريا والعراق وليبيا إلى أفغانستان لكي تكون أفغانستان هي ساحة الارتكاز للتنظيم وانطلاق العمليات من أفغانستان. الحقيقة أتمنى أن يأتي اليوم الذي ينتهي فيه وجود جميع هذه التنظيمات الإرهابية من كل مكان على وجه الكرة الأرضية، وأرجو أن يكون هذا اليوم قريبا يقتلون الناس الأبرياء دون وجه حق، ومن قتل نفس بغير حق فقد قتل الناس جميعا. أتمنى من الله للمرة الثانية أن يأتي اليوم سريعا الذي ينتهي فيه وجود كل هذه التنظيمات الإرهابية المجرمة، وفي النهاية نسأل الله أن يخلصنا من هذه الشرذمة المجرمة، هؤلاء القتلة السفاحون، أن يديم أمنه وأمانه على مصر والمصريين، وألا ينزع عنا غطاء ستره أبدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.